أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إخواني في الله، wananya, wanashe hangu, wababa hangu, wadzadze, wana watiti, wandru maduhazi, wanazioni, wabaraka, nyontsi pia. Hauka besho mndru nge mndru koko, mndru ngusomo dini, yapvo toujours, ngodjo djuwa wambiye fundi kwezi. Yapvo eka mndru anambiya kwezi, mdjamba mbona, hauka pvo katsuni tsindza umuri, sha ngutukuzo ye ilmu nilo nayo. Ngutukuzo ze hadithi nizambao. Hayizo mndru djuwa hambiya mndru mwanashe wahe, ukana kwezi, he utukufu wahahe, he sheo shahahe, he bahati Mungu yamnikayo. Hayizo nyontsi pia nganimwambiyoni, ranyi wadzadze, ranyi wababa, ro watoto pia, إني أحبكم في الله. Je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Nganimwandzoni ha sibabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maintenant, on va commencer à la télévision, wadzadze surtout, harumwa YouTube, ngamono wadzadze wakantsi harumwa ze télévision zahao surtout, wadzadze wakantsi harumwa ze télé, ngapvo mashababi, ngapvo wana, pia ngwao yapvo. Leo ngasina kiswa ndraru. Ze kiswa ndraru zinu ngasina voti. Za bari ndrini ramba voti, leo nde ze voti, bo watukufu. Leo nde ze voti. Tsi voti za uprésident wala za ministre wala za député. Ngamwandzo, ze kiswa ndraru ridjoka uzamba leo. Ngamwandzo nyontsi pia mndru ya voti. Watoto mo wararu, majeunes wararu. Ngamwandzo haina mndru yarenge mdzima apvo. Yambe bo fundi tsirenge woyi. Woyi nde yahundra. Ngamombo Mungu nike mi naye mbepvoni. Hau mndru ambe bo woyi nde yahundra examen leo. Ngamwandzo nike si naye mbepvoni. Hau wambe bo wontsi pia ngwao usawa. Mndru napvimise ye akili yahahe. Mndru napvimise le fahamu ne akili yahahe usiku wa leo. Ngasina wadzadze wararu, ngarandzo mndru yatsunguliye. O wadzadze wanu wo wararu. Trois mama. Endopvi ye ulona ye imani ya hadju, wadjo tamani uke hama ndaye oharimwa wadzadze ridjoka wavumbwa pvanu leo. Les trois mama là. Na wanazidjana, majeunes, mashababi, wararu. Trois jeunes. Ngaridjo vumbwa ze kiswa zahao wo wararu. Halafu ngamwandzo mshuwazise. Ngamwandzo mtsunguwe o wararu wanu. Endopvi wola ikao ngamdjoka uvoti oharimwa wandru wao. Endopvi wola ikao ngwandzo uvoti bo mkana baraka. Hayizo namdjiprépare leo inu nde Air Ramadan jet privé numéro 25. Leo nde jet privé numéro 25. Ngamdjoka maudu, maudu tumu ya ngapvi ya 26, eka ndjadiwaza 26, yapvo ye masihu ya maudu vendredi, ushelewe samedi ngadjoka ya nde masihu yahe 27, yahe masihu yahe Lailatul Qadri, خير من ألف شهر, masihu matukufu raha na mezi shihwi. Hayizo ye masihu ya maudu, mndru yatsirate bo wadzadze hatru, maudu vendredi la nuit, mndru naswali. Maudu ngaridjo fanye darasa ritiye haiba yahe masihu ya maudu. Maudu ngaridjo fanye darasa pvo djioni toujours rimtiniye ni haiba ne ambiance yahe ze ibada yabidi mndru yazifanye masihu ya maudu. Ne djitihadi ngarombo Mwenyezi Mungu yarinike unono maudu, masihu ya maudu, rifanye ibada zindji, walo malahoni, wafanye ibada, walo mondziani, walo mahala, ze ndrongoo pia, bo watukufu wa kheri wa djamalifu. Hayizo attachez vos ceintures, namtiye ze ceinture, ba ngaridjo handisa e darasa apvasa. Ngamwandzo ze kiswa zinu mzirenge msomeso wana hanyu. Na mzirenge mzitremo zitswani, msomeso wana, haina mndru, ngamwandzo mndru yashinde ze kiswa zinu, yazimémorise, yake hama de namna ko mémoriser madjimbo, yake hama de namna kudjuwa ze seri, mndru akentsi adjo ambiyo wana, namdje mkentsi namwambiyani hadisi, yawambiye ze hadisi zinu, ngamwandzo ze histoire ndraru zinu. Aujourd'hui, trois histoires magnifiques. Ikao ngandzao rivoti sontsi pia. Bo fundi latse wakati, bismillah, yendja hondziani wandise. Raha nedjandisa. Ngamwandzo nambe mna ndrongoo, ngamdjo unisabihi. Ukaba nimiandza nambe ze kweli. Ngapvo ndrongoo zidudusao Facebook pvanu. Ngapvo ndrongoo zirisao Facebook pvanu. Haina mndru yala mayele, au yala mtuzi, watsutulwa shingo, au yala fenesi, lapvira nkundzi, au yala ubu, yanwa ubu, utsona sukari. Ngutsoha Facebook hadeya ye diaspora. Na pvanu diaspora, wao ndo walo manga pia. Emana diaspora, ndo Wakomori walio manga wontsi pia, yo hambwa diaspora. Ye makoko hanyu, wao diaspora. O wabaya hanyu, wao madiaspora. Yo wa makoko wadzadze, wao diaspora. Eka mndru ngena problème ye na mndru wa siasa, wa politiki, au mndru fulani, mndru namdeyiho, yo tsi affaire hatru. Sha mndru atsidje Facebook adja hamara diaspora. Mndru adodeya diaspora amba nyi malaba, nyi wa madjinga, nyi djau. Ayi, ye ngamdeyawo ye makoko hanyu. Ngamdeyawo wadzadze hanyu. Ngamdeyawo wanasho hanyu. Ngamdeyawo wa hanyu. Ngamdeyawo wadjomba hanyu. Yaani, c'est la honte. Iyo mengoni mwa zindrongo zirisao. Wandru haina yanwa ubu, haina yanwa mvinyo, na mpartage video inu waishiye. Na mwipartage uka ngwadjo hirenga wakupe watriyo harimwa ze page. Ami sûr eka mwipartage hakuu, je suis sûr. Eka mpartage video inu hakuu, mwipartage mahala pia. Ngwadjo hunguwa mbapvi inu waitriyo harimwa ze page. Ili waishiye, o wandru watsungo fanya mzaha. Zindrongo zinu ngazirisao, ngaziripatswa aibu. Zo aibu. Hauka pvanu, eka ramba diaspora, wao ndo Wakomori pia walo manga, pia. Apvo reha mara pia diaspora. Yaani apvo walo Marseille, walo Paris, walo Lyon, yaani wadzadze, makoko, wabaye, pia, yo hambwa diaspora, diaspora wontsi pia. Haizo, mndru kana udjuwa mndru yadje yahamare diaspora, yadola huwa diaspora harimwa Facebook. Ipvanu yanu malezi ndaya. Yezinu twabia ndazi. Ye unu ujinga ndawo. Twabia mbi na ujinga na ubatani. Wandru wadjo wahe Facebook wadodeya diaspora, wadodeya werenda ndru malaba, werenda ndru wadjufumo, werenda ndru wadjau na ndjini. Ye wandru wadiwazo ka pvanu diaspora wao ndo wahawe misihiri ilo Komori. Ze madjilisi zilo Farantsa, izo, karikarazi pvanu mndru shukuriya mwanadamu ya mmona, wange mndru adjo shukuri Mwenyezi Mungu. Mtrume swalla sallam hamba, "من لا يشكر الناس لا يشكر الله." Haina mndru tsu shukuriyo wanadamu, wo kana ushukura Mwenyezi Mungu. Wola ummonao yafanye jitihadi kutsu mremercier. Yapvo ngudjo ka ushukura Mwenyezi Mungu, karikaradhi. Rahantsi hodeyo wandru walo manga. Karikaradhi rahantsi hodeyo wandru wadjihundrao manga. Karikaradhi. Ba wao ndo wawahawe misihiri ilo Komori, misihiri mindji wao ndo wayiwaha ze madjilisi zahao, neze mali zahao, neze jitihadi. Wao ndo walekeza ze pare. Wao ndo walekeza oze ndziya ho midjini. Ye zikombe zatulwa ho midjini, wao ndo walekeza. Ye zisima, wao ndo walekeza. Wao ndo wangalo walo wawade. Ye ulo mwade ngutsopara. Farantsa ngwandzo yapvo ye 20 euros, yapvo ye 5 euros, yapvo ye 20 euros, yapvo ye 50 euros. Ye ulo mwade ngulindo ye mwananya ne mdjomba ne fami ulo manga. Ye wandzo yasome ze privé ze likoli walipvio ngo Farantsa. Izo pia, rakaradhi rado shukura mbapvi ze ndjema. Karikaradhi rashukuriya ze ndjema rahantsi ze kibri no udjewiri rado shukura ze ndjema za wanadamu. Eka mndru ngena problème ya politiki na siasa ye na mndru, mndru ngwandzo mdeye, enda mdeye. Sha mndru atsido hamara diaspora, yedeye diaspora. Kamkaradhi. Eni mndru yanwa ubu yatsutso ya Facebook adja deya diaspora, uka diaspora ndo wandru pia, sontsi pia. Diaspora sontsi pia. Ro wana hatru waenshio Farantsa, ro wandruwashe hatru, ro makoko hatru, ro wabaya hatru, wo pia diaspora. Izo eka mndru ngena problème ye na mndru, mndru nampare iho yamwambiye. Eka mndru ngwandzo adeye mndru, si karina huziya, yo affaire yaho, ka ngwandzo udeye mndru, yo affaire yaho we naye, hosoni mwa Mwenyezi Mungu djuzisiwa, mpare umdeye. Ka ngwandzo uhe Facebook ude mndru, urenge video umde, fulani umde, yo affaire yaho we naye. Sha imana mhamara o diaspora, mwe wapvwashe wo na walahuwa na wadeya za barindi. Karikaradhi bo watukufu. Karikaradhi bo watukufu. Hauka lazima rambe haki. Mamdjo ambeza kweli besho ngizo na nyongo, ngamdjo ka ngapvo wadjo hausiu, ngapvo wadjo unerveha, ngapvo wadjo udjinere nerve, ngapvo wadjo utabata, sha mi ntsina ukubali, nidaze wandru watsudo ha Facebook wede diaspora, wede pvanu wa diaspora warende. Eka nganyina politiki yanyu na mndru kamtsuishilana naye, na mumvumbwe mndru mtsuishilana naye, muhentsi diaspora, uka diaspora, wandru wa Komori wontsi pia wadjo undra umanga, muhentsi ho wadeye, muhentsi ho waterete naye, ho warenda wadjufu mona walaba tsi ndjema bo watukufu. Haizo watukufu, ngaridjo ndjia pvasa oharimwa ye darasa. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ike ngamdjo partager ze kiswa zinu o usiku wa leo. Mwenyezi Mungu adjaaliye mshinde mpartager hakuu ye darasa ya leo. Iwaswili mahala hwindji, ye darasa ya leo iwaswili mahala hwindji, ngarandisao ze kiswa. Na ze kiswa izo ngamfikiri uka tsiparo zivumbuwa mbapvi ze kiswa izo sha leo. Leo ndo wadjoka utrilwa ye ndjizi ne ladha. Leo ndo usiku watrilwao ye ndjizi ne ladha yaheze kiswa izo. Kodja bo fu tsiparo ishiya ze kiswa uzamba, tsamba tsiparo zamba ze kiswa. Sha leo, ko ngarishindanao. Ze kiswa pvo leo ngazidjoka utrilwa ndjizi, ngazitrilwa wo ladha, ngazitrilwa wo pilipili, udjua pilipili, yaani, ngetrilwa wo putu, pilipili. Yapvo ye kiswa leo ngazindjo pilipili na putu na ndjizi, ili uone ye valeur yaho ye dini inu no Usilamu, ze kiswa zinu zike exemple yahatru. Zike mfano wahatru. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu adjaanlie ze kiswa izo rizirenge, rizitre mo zitswani sontsi pia. Attachez vos ceintures, namtriye ze ceinture, haina usaulo tayari na beze ata po harumwa GM, ba ye vol ngedjuhao. Air Ramada jet privé numéro 25, yisa ngedjuhao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haina mndru na beze atriye ceinture. Mimi ngambezo nilekeze ceinture yahangu bo watukufu. Beza ulekeze ceinture, mbeze nilekeze, nilekeze, nilekeze. Ukana ye darasa leo ngiyo na ladha ze kiswa ngazidjoka udjiso usiku wa leo. Ngamdjo nisamihi mla une minute, na nyi mwekantsi ziri. Na mkantsi ziri zahanyu mrate ceinture, be vol ngedjuhao. Ye ulo prêt ya beze ata harumwa GM, be djuhao. Ngamdjo nisamihi mna ndrongo mtiti. Eka mndru, bo watukufu, mna ndrongo mtiti. Ani mweshelezoni, une fois, une chose, c'est très, très, très important, une chose. Eka mwanadamu, ana mwambieni bo watukufu. Eka mndru hawono tabiri, deux fois, trois fois, au une fois, tabiri muhimu, nguna mbiyo. Amwishindru. Eka mndru nguono tabiri ngwandzo yanambi masala ni tabiri. Tsidjo mtsahani bo watukufu. Mndru eka nguna mbiyo ye tabiri. Mndru hadjua ukana, et peut-être tabiri ngedjoka ukana confusion. Mndru ngaye ndene mndru mmahahe yapvo, ngwanambiya we tabiri. Eka tsambiya mndru kana, mkana bara, himidza rango mdjo hambiya après. Mndru yatsizirenge nayi, helewa nayi. Eka mndru anuzise tabiri, tsidjuwa ka ngawe ndawe ne mndru mmaho, hau ngawe ndawe ne mndru mshaho, nyo wayili mkantsi. Ye mdzima hawono tabiri, hanuzisa. Pvangu tsimwambiya nuka, linda, ngodjo nipara maudu, nihweleze. Mndru atsizione nayi, hauka pvala mi nde udjuwo. Mndru atsi yo fidjo. Hauka ngapvo mndru, watukufu, ili ridjo ndja harimwa ye darasa, ngamdjo ona tabiri. Hawono tabiri, mwanamme. Hawono tabiri, tsiparo mwambiya ni mna kiswa uwo, sha mbondzo nimrépété, shile mra djuwe, ndo shile kamwe kuna mbiyo tabiri, mra tsidjo shangaya. Mndru yawona tabiri, bo watukufu. Ye tabiri hawono dje? Ye mndru woyi hawono ye tabiri. Subhanallah al-azim. Hawono tabiri. Ye tabiri yawona, hawono hama ngundjiyo msirini. Hatowa ze nkabwa hahantsi pvondze. Ngundjiyo ho msirini, il entre à la mosquée, hatowa ze nkabwa zahe hahantsi pvondze, halafu hadise na mndru hahantsi ze nkabwa, hazidiwa za pvondze, handja ho msirini. Halafu mndru hadja nambiya ye tabiri, na pvwakaye ne mndru mshe wahahe. Hakantsi ne mndru mshe wahahe, wanipara. Ede mana ndzo nimweshelezeni. Bo fuku dja wapvwashe, mendja fumbwa dzina. Sha mwambiyoni ili mndru ake makini, mndru anambiya ndro. Mndru ado djuwe, ka mndru anambiya tabiri, tsamba après, mndru adjuwe mana namba après. Mndru atsitso sagiri, bo fu nambiya pvasa. Hayi, hayizo, hanambiya, na pvala habule telefoni, ndaye ne mndru mshe wahahe ngweshiyao. Tsimuzise mndru mme. Ye kuna udjuwa walinda hata maudu wanipara wakati undrwadji. Mndru mme hadjirende na itswa sha guguru. Hadjirende na itswa sha beto, mndru yaremwa beto, aharaya. Tsamba bo mkana bara. Ye kitabiri tselewa, ngodjo nipara maudu nihweleze. Ah, mwandzo apvasa. Bani ngapvide bine mndru mshe wahangu pvanu, ngodjuwo, ngamwandzo nishiye tabiri hangu. Tsamba kuka radhi mkana bara ka wanipara maudu nadjo hambiya. Ah, rata le fidjo. Tsamba aya. Ezi djo hudja tsamfera hangu. Ah. Tsimwambiyo ka, bo mkana bara, ehe ze vol mwe mndru mshe waho ba tsamba ngweshi. E mana yapvo e tabiri, husa ngowandzo ulole mndru mshe wa pvili. Tuya, husa hufungiyana na mwanamshe wa pvili, ngowandzo ulole mwanamshe wa pvili, msa mfungiyana zindrongo, hau msa mumbiziwa, yapvo kudjambiye mndru mshe waho, e mndru mshe waho katsuzidjuwa, hurantsi ze nkabwa pvondze, pvo wakaundjiya ho mahala, yo nda ila kiswa ya Mtrume Musa, hayizo bo mkana baraka wa kheri, yapvo hufanya nayi, kayiri udjulize mndru mshe waho ba izo kazirendwa, izo kazirendwa, tsena kazirendwa, mndru kado bwandaliye mndru mshe wahahe, wemfanyiliya coup d'état, wemfanyiliya jonglage, yo tsi twabiya ndjema, yao tsi malezi mema, tsena tsi malezi mema, izo kazirendwa. Wakati ula, hayi, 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 hadjundru hazingamanye. Hadjundru hazingamanye. Ye kudjo kafanya. Hadjundru hazingamanye. Tsimwambiya. Wakati ula, tsimwambiya, uya, woka ngololo. Utsambiye ndrabo yapvo. Ye mndru mshe, hamuzisa, izo kweli. Ah, pvala tsikandza ndje niwambiye hadisi, sha ndja wahi pvala pvo, nakana sa Komori, tsifungu ndola ya ho dahoni, pvala ho dahoni wakandza shiya fiancé, mwana mshe wahangu, je sais pas, la fille de mon oncle, je sais pas, halafu bwana mdjomba wangu, pvala pvo nakana sa vacances, halafu tsidji, waka wanifungiya ndola, halafu wanasiha, hayi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. E mndru mshe nerveux. E mndru mshe hamba, djusa le paquet wendza. Djusa le paquet. Djusa. Pvanu hulola bo mkana halbosh, hulola bo kalbosh, bo hantush. Pvanu hulola pvatsina kati zidjo, hulola, pvanu hata usaumbiziwa. Eka tsi ndapvo wambiya fundi ye tabiri ya itafsiri. Yapvo karadja djodju. Ye pvanu hutowa ze nkabwa pvo wakaundja ho msirini harimwa ye tabiri, hutowa ze nkabwa huihantsi. Yaani, tsi wamba ka, randzi hutowa ze nkabwa pvondze hundjia, yapvo mana apvo hulola mdrumshe, na izo kazirendwa. Izo kazirendwa, mdru kadobwanda yelola mdrumshe. Pvatsina ka hwambiye mdrumshe waho, mtwaliya, mhadisi. Ye mdru twaliya ni mdrumshe waho mhadisi. Mdru mwambiye mdrumshe waho, yudu usilamu, usilamu nge haraza ukarondo wa bwanda ulole mdru. Mdru, ye mdrumshe waho mwandzo nilole. Mwandzo ulole, ndo fulani, zabari, mweleze. Mwandzo nilole, uka fulani, ndrongo fulani, fulani. Mweleze, yahweleze, mwishe. Zena kazirendwa, ngamdjo unisamihi bo watukufu, ba izo tsi ndjema, izo kazirendwa. Haizo bo watukufu, yitsongeza owandru wao, ye amani tsi ushindi tsi tsi, alhamdulillahi, mana wakandza wamane, ye mdrumshe waho hadwandza mdunge, sha alhamdulillahi, tsi mtsina subira, tsamba na mdru subiriye, alhamdulillahi, wasamilihana ha suluhu, sha ye tabiri, ipvenuwa ze secret za bwanda ya kashe. Haizo tsimwambiyani ukana eka mdru ono tabiri deux fois, hau ihuone trois fois, apvo ngapvo message muhimu, eka mdru aniparanu zise tabiri yahahe, mdru atsi ntrine fidjo, ka bo fundi tsopveza untafsiri apvasa, mi nde udjuwe mana ntso utafsiri wakati ula, mi nde udjuwe mana namba nipare maudu, mi nde udjuwe mana namba nipare ushao, mi nde udjuwe mana namba nipare après, mdru atsidjo tria fidjo. Haizo watukufu, apvasa inu ngaridjo ndjia oharimwa ye darasa, ngaridjo ndjia oharimwa ze kiswa ndraru zidjisao zendza ladha, ikao tsiparo mwambiyani zo sha leo ngizo na ladha, uka ngizo na examen. Namdjiprépare mwandise voti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fundi yandise kiswa mwando. Ze kiswa tsa zinu zo ndraru, ngamwandzo mdo voti. Ngasina watoto wararu majeni, haina mdru yapvo ngena kiswa yahahe. Ngasina wandru madzadze wararu, haina mdzadze yapvo ngena kiswa yahahe. Ngamwandzo mvoti. Trois femmes, wadzadze wararu, haina mdru na voti. Bo fundi, tsi voti woyi. Pvaho wambe tsi voti woyi. Pvaho wambe tsi voti woyi. Haizo ngarindjia ho ndziani, Mwenyezi Mungu narinike nvu, usiku wa maudu, djumwa, vendredi, masiku ya maudu, rike harimwa ibada, masiku yahe Lailatul Qadri, wandru wake harimwa ibada maudu, na usoma Qur'ani. O wanawashe walo na ze règles, ngwadjo usoma ze dua, wadjene ze auradi, ze istighfaru, wado usoma ze aya wadjuwao, pvatsina uka wazingara mswahafu, ngwadjo usome ze aya udjuwao, udo zisoma, pvatsina uka wazingara mswahafu, maudu masiku, masiku matukufu, masiku ya maudu ya djumwa, ikao maudu ye darasa ngamdjo itriniya fidjo na haiba ndrongoo ndrongoo djioni, ili ye masiku ya maudu rike harimwa ibada sontsi pia. Ye kiswa ya mwando nda yinu yambwao Swahibatu Shikali. Ngamwandiso. Ngasina kiswa ndraru. Ye kiswa yinu ngiyo na motro jeni, ngiyo na mdzadze. Namdorenga ndro ili mri ya voti. Ye kiswa ya mwando Swahibatu Shikali. Mdzadze na mwana. Kati yo ngaridjo angalia mdzadze na mwana. Yapvo ngaridjo ko voto watoto wa mwanamme hunu, ridje rivoti na kiswa sa tsena, ngasina histori ndraru. Haina histori yapvo ngizo na watoto majeni, wao ndo washindana usiku wa leo. Ngarandzo rishindane rione walo na imani swafi. Eyi mdru ngu tamani yake nda ina ndo. Hauka Mtrume hamba, "أنت مع من أحببت." Ngodjo ka we ne mdru mwandzao duniani. Allahu Akbar. Subhanallah. Je, eka we handza Bob Marley, we tsoka we na ye ntsu ya kiyama. We handza Messi, we tsoka we na Messi. We handza Ronaldo, we tsoka we na Ronaldo. We handza tsidji Michael Jackson, we tsoka we naye. We handza swahaba fulani, we tsoka we naye. We handza mtrume fulani, we tsoka we naye. We handza fundi fulani, we tsoka we naye. Haina mdru pvoko roho yahe yo umwandza. Basi we tsoka we naye mbepvoni. Nyi tsoka majirani, mke mavoisins, mbepvoni mdo onana. Mtrume nde hamba, "أنت مع من أحببت." Ya salam. "أنت مع من أحببت." Wewe, bo mwanadamu Islamu, utsoka pvwamoja na ule umvendzao duniani. Apvo tsoangalia ushuwazisi. Mtrume swalla sallam hamba ndini, "فلينظر", mdru naangalie. "أيهم يخالف", engo tsungu ndo. Uwo engo tsungu ndo pvi umwandze duniani. Umwandze he roho, umwandze he ze mali, umwandze he nafusi, umwandze ho moyo. Ndopvi udjitolea umwandze ili utamani uke we naye mbepvoni. Uke we naye ntsu ya kiyama. Utsitamani mdru mwi, udjo dunga naye nda mroni. Utsitamani djindru mbi, hudunga naye ndo harimwa jahannama. Tamani mdru mwema, pvoko ngamdjo udunga na undjio harimwa mbepvo, pvoko ngudjo huvura, au umvure, mdungane undjio harimwa mbepvo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo ngarandisa uze kiswa bo watukufu sheleze minutes. Kiswa numéro 1, Swahibatu Shikali. Ndola mwanamshe yakana ze nyile ndjema zaka udjisa ezama zahahe. Bo fundi ze kiswa zinu kudja paro zamba, tsiparo zamba. Sha leo ngamwelezo o uradji wahazo mwishiye, mvoti wandru wanu. Mwanamshe yado parwa Swahibatu Shikali. Hakana nyile ndjema zidjisao. Tsi nyile za postiche. Tsi nyile za postiche. Tsi nyile za mèche. Hakana nyile ndjema. Bo watukufu. Nyile ndjema, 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 ndjema. Baada yapvo haishiya wandru ngwendao wafanye ze ndrongoo zahe dini. Wandru ngwendao wawaniliye dini ya Usilamu. E mdzadze woyi, hasana ya undre mapesa, yasaidiye le jeshi lendo lawanile dini katsina. Mapesa yalise le jeshi katsina. E mdzadze woyi handja hondani. Subhanallah, angalia wanawashe wandzwe akhira. Hasana ya hundre mapesa, yaliso wandru wendo wawaniliye dini. Katsina marke. Hangalia yebo dahoni katsina marke. Hamba mdjo kofanya. O wandru waroha wende wawanile Usilamu, waeneze Usilamu. Ntsina mapesa ya uwalisa ho ndziani. Tsisina marke za uwanika, wahule mba hindru, wahule ze mpundra, ze farasi, wapashe nifanye. Wola mdzadze hangalia, hadjuzisa, hadjambiya uka Mnyezi Mungu hamba harimwa ye Qur'ani ukana, "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." Subhanallah. Mnyezi Mungu nde hamba harimwa ye Qur'ani, "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." Kamna uhundra ndjema hosoni mwa Mungu mpaka mtowa zila nyinyi mwandzao ho rohoni. Je, ze ndjema wafanya, ze swala waswali, ze tumu, ze ibada udjo ufanya, kuna uhundra ndjema uha Mungu mpaka roho yaho ikubali, itowe zile roho yaho yandzao, uzitowe ha Mungu. Ukubali utowe mapesa na ngo yandzo, ngawe na besoin, usaidiye msihiri, usaidiye madrasa, usaidiye ndrongoo za kheri. Ila mba hindru pvoko ngo yandzo. E mwana haho umwandzawo, e mwana haho. Uke prêt umheleye usiu hasibabu ya Mnyezi Mungu. Uke prêt umheleye usiu e mwana haho na ngo mwandzo, ambe kutsufanya djao, kutsudo swali, kutsufanya djao. Uke prêt utowe shila ulonisho, no utsahe radhi ya Mnyezi Mungu. Nda ila wandzao he roho, uke prêt. Subhanallah. E mwanamshe woyi haishele aya, hambe nitowe ndri, ntsina mapesa. E mbe ndro ndjema nilo nayo ndrino dahoni.